Bula vinaka. Kemuni marama se gone yalewa ni vei? Gone yalewa ni Gau. Gone yalewa ni Uluulu. Ia ni sa bula vinaka. Qo ga na mai vana Viti FM, na nomuni itokani qo Makara Sekaseka kei. Ei, qo de Miss Kakaya. Ena vuku ga ni porokaramu na Taratula, ena vuku ni kena nanamaki tiko na Rugby World Cup vata kei na NRC. Ena mua ni macawa qo. Nanamaki mai kina, qo ga na Taratula. Dua mada nomu vosa ni tatau vei iratou na lewe ni matatimi. Vakanuinui ga vei na timi, nuitaka iratou na qito vinaka. Vakanuinui tale iratou na kauta lesu mai na ibili World Cup e Viti. Dua mada nomu vosa ni cheer vei iratou na lewe ni timi, kevaka o sa mani o cheer tiko na gauna ya, ra sota kina Viti kei na matatimi ni Australia. Io, kila Viti na rawata na. Ko na cheer tu ga vakamalo vaqori. Io. Kevaka ratou sa vakayacora, sa soli mai na holiday, qai kerei mai na yaqona kece qo me sa vagataki na gauna ni holiday. Ko kece ni mera liguna kece timi ni Viti. Go Fiji, go! O cei na nomu timi ena Rugby World Cup qo? Viti. Kei na matatimi ni vei? Kei ga. Oi, timi ni Lami, o Viti kei na matatimi ni Lami. Ia, timi ni Lami. Baleta na cava o digitaka kina na matatimi ni Lami me lako na Rugby World Cup? Tiko bati ni waitui. Io. Kei na vavinaka vei ira na dau wini tu i liu. Vei ira na dau wini tu i liu. Io. Io, o cei sa qaqa tu na gauna qo? O Viti. Kevaka mani soli mai dua na vakatulewa me sa soli mai na holiday, keimami sa na mai kauti kece free i loma qo. E rawa? E dua na rai vinaka qori, au sa na vakatautaki sara ga vei neitou boso qo. Dua na matana o dau kila na ratou matataka na matatimi ni Viti na cibi. Sega. Rawa ni vakatovotovotaka mada vata kei ira, vata kei Tuma. Mai, vakatovotovo mada kei ira, kemuni na marama ni Gau, dou raica, sega ni dou raica sobu. Mai, mai, qori raica. Kevaka Rugby World Cup, sa mani soli mai dua na totogi. E soli na 22 na mita i muri, mo ni qai caqe. Ke ratou kerea mai na lewe ni timi mo ni caqe vata kei na nomuni gumboot. O ni na bole? E na sega ni rawa baleta ni sega ni vaka-spike tu noqu boot. Spike, leqa tale skid, e? Dua mada nomu vosa ni vakavinavinaka se vosa ni vakayaloqaqataki vei iratou na lewe ni timi. Au sa vakavinavinaka tu ga, au vakanuinui vinaka tu ena qito. Au kila ni na tosotaki tale vakalailai nodratou qito ka vakanuinui ni na dua na qito vinaka na World Cup qo vinaka. Vinaka vakalevu, qo na Taratula ena Viti FM.